love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. Taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything. I pop off with the new rock, electronic, blow the sonic roof up. I'm too honest when I take a few shots. They're too toxic, need to take the noose off. You cannot save me, 'cause I don't need saving. Mythologie. Les clans du lion, du tigre et du léopard. Chaque clan possède ses propres légendes. Les grandes aventures de ses ancêtres transmises de génération en génération. Mais tous les clans partagent les histoires des anciens félins géants au pelage doré qui régnaient jadis sur la forêt. Les membres du clan du lion avec des crinières qui flottaient dans l'air comme des rayons de soleil. Ceux du clan du léopard étaient rapides, ils arboraient leur pelage des taches noires qui évoquaient les empreintes d'un félin en pleine course. Ceux du clan du tigre étaient des chasseurs de nuit, au poil de couleur flamme tigrée de noir, comme des ombres dansant sur leur fourrure, comme la noirceur de la nuit dans leur âme. Les grands fauves ont disparu à présent, mais ils ont transmis des qualités particulières à leurs descendants, les guerriers des clans. Comment le clan du léopard remporta la rivière? À l'époque où la forêt était encore jeune, où les bipèdes ne l'avaient pas encore touchée, les trois clans des grands félins se réunirent pour une assemblée durant les gelées de la mauvaise saison. Le chef du clan du lion, un fauve fier du nom d'Étoile dorée, s'avança. « Il y a un sanglier qui rôde dans la forêt, rugit-il. »« Il y a beaucoup de sangliers dans la forêt, » répondit Étoile vive, le chef du clan du léopard, avec un geste agacé de la queue. Il n'y en a qu'un comme celui-là. Voilà Étoile dorée. Il est aussi grand qu'un cheval. Il a des défenses larges comme des branches de sycomore et des poils aussi piquants que des épines. Il a tué l'un de nos apprentis. Moi aussi je connais ce sanglier, intervint la meneuse. Nous l'appelons Rage. Un groupe de chasseurs du clan du tigre l'a croisé dans les bois il y a 2 jours, mais il nous a échappé. Il se bat avec la force de 10 guerriers, peut tuer d'un seul coup de ses défenses féroces. Ha! Fit une voix parmi les félins rassemblés. La foule s'écarta sur le passage du léopard nommé Patte Légère. Un tel animal ne ferait pas le poids face à un guerrier du clan du léopard, fanfaronna-t-elle. Nous pouvons surpasser en vitesse, en intelligence et le tuer. Vraiment, fela Étoile ombragée? Il sauta du grand rocher et quitta la clairière, ventre à terre, suivi par ses guerriers. Léopard. Étoile ombragée se tourna vers Étoile dorée, tandis que les fauves tachetés disparaissaient de leur vue. « Il y a quelque chose que nous n'avons pas dit à Patte Légère. »« Je sais, répondit le chef du clan du lion. Elle le découvrira bien assez tôt. Sois sans crainte, nous n'aurons pas besoin de renoncer à la rivière et ses berges riches en gibier. » La chasse débuta la nuit même. Patte Légère pista le sanglier grâce à son odeur et le trouva au pied d'un grand chêne, loin reniflant le sol. Elle voulut sauter dessus
en poussant un cri féroce, mais le sanglier, surpris, tourna aussitôt les talons pour s'enfuir. Elle pourchasse sa rage dans toute la forêt, en sautant par-dessus des arbres morts, esquivant des buissons sans se faire distancer. Ils arrivèrent enfin à découvert, et avant que le sanglier puisse ralentir, emporté dans sa course, il tomba d'une falaise. Patte Légère sauta avec lui dans la rivière en contrebas. Elle le découvrit dans l'eau, en train de s'agiter dans tous les sens. Elle enroula ses pattes autour de lui pour le clouer sous l'eau et y resta avec lui jusqu'à ce qu'elle sente ses poumons sur le point d'exploser. Tandis que le soleil se levait sur les gorges, Patte Légère et Rage s'essouèrent sur la berge de la rivière. Le sanglier était mort. La léoparde se le relevant en chancelant détrempé à feu et à bout de souffle. Ce qu'elle vit lui fit alors dresser les poils sur les cils. Sur la berge, devant elle, se tenait la compagne du sanglier, une bête plus grosse encore et plus féroce, qui sortait rarement de sa tanière, comme le savait très bien Étoile Dorée et Étoile Ouvragée. Cette laie s'appelait Furie. Patte Légère et Furie se battèrent sur la rive pendant 2 jours et 2 nuits. Puis la léoparde finit par attirer la laie sur les pierres de gué, où Furie perdit l'équilibre et tomba dans la rivière et se noya. Étoile Dorée et Étoile Ombragée avaient honte de leur traîtrise. La jeune guerrière du clan du léopard les avait tous sauvés face à 2 terribles ennemis. En conséquence, ils accordèrent au clan du léopard le droit éternel et unique de pêcher et chasser sur les berges. C'est ainsi que le clan du léopard reporta la rivière. Je précise que c'est dans le guide illustré et que je pense qu'on peut avoir cette histoire nulle part, donc vous embêtez pas à acheter des livres. Il y sera pas dans la série et tout ça, il y sera que dans le guide illustré.